biasoete ase obosio bw'ense, okarora ng'a teri buya omonto ore omonyabibe, obwate amarwaire, obwate emechando anyare komenya goika kare na kare. Okabeka abamalaika banyare gotanga omonto oyio okorire ebibe tanyara koria ritunda riragere amenye goika kare na kare, erinde anyare gotimoka oganyete engaki orarente oboruoti bwao, naende ekero orabokie baria bararire ase okwegena na kobaa oboruoti bwao bwa kare na kare. Twatigire eamate eye, twaretire oyominto oyo Shemu, Bwana Shemu onyorire ogoakwa okonene gose emechando emenene ase mwanyabanto buna intwe tokorora, korende ase oboagare bw'emeroberi yao kende nkeiyo kere kere ki'amamocho. Ase onsi okonyara konyaonchora anyare korenta ogosesenigwa ase abanto bao na ogotooreka, naboigo koimokereria oboruoti bwao igoro. Twatigire eamate ya mwaisinta yonsi ase amaboko ao, buna ekweumia, mono omwana Shemu, na omwana oye, na abachokoro baye, na abanto bamwabo bonsi. Twabatigire ase amaboko ao, Omonene, onyare kobaisana, onyare kobarwanerera na kobaa ogosemeria, ng'a banyare koira egento eke ng'a negento gekobainyoria namakweri naro, erinde bebeke ang'e ase oboruoti bwao ase amakweri atabe. Toisane ase onsi nagenda na kera oyomo oito korwa ekorera twasabire goetera ase erieta ya Kristo Omoboori oito. Amina. Mono chikorera chienka, Omonene abaseseni, mbuya mono, mbuya mono ase ogocha gotoa pole, naende mwakora egasi enyinge ase ogosiira efamiri, tunashukuru. Chikorera chia Shemu nchire ororo, famiri eye nebwate chikorera, echi ne chikorera chia matwetwe, chikorera chia Shemu, na bamura bamwabo Shemu, onye chire ororo, nchire ororo. Chikorera echi nchire ororo inchuo ango iga iga, ebicha, ebicha no ogosaba alafu tosuke egetambokero kende. Chikorera echi ng'ai chire? Chikorera chia Shem chigocha. Chigocha iga ribaga eri neriaino, obe egicha, igo obe egicha, ekegusii natebigwa nchigocha ango. Nab'engencho sana ase enka eye, na batambua sana. Nebicha eye ney'engencho, totaete monyenyore, etigare ase efamiri. Noche naende nabo mwarenge abange, tosuke magega ake nario erababwate kabisa, tosuke magega, eye nario erababwate buya korwa ase chinse chia chia mumbu, ah, chikorera. chi'abana b'amatwetwe, naende ndoche inwe more abange, buna bagokora baraka baraka yetu sacco ase Jeria agokora mochiche ase ebicha buna aba bagokora igo. Kwababwatire kabisa, echi nechikorera babwate kabisa. Oria ogoaka ogosaba asuke bosio iga iga, aya efamiri ebekwe chinguru. Obwo ogosaba anya gosuka gocha bosio. Omopastor oito ng'ai gwacha? Pastor, mbana aye Yeso araigwe tata? Ee nekeene, agende. Omopastor oito agenda, obe ochire oyo. Omanyete oyo nere Yeso akoigwa, ere buya gose ere bobe? Naki namoruserie inka, ekero twasoire oria ime, nere ogosaba. Mbuya mono Pastor. Saba bono. Ah, tiga twegene tosabe. Omonene oito Nyasaye, twakobakire Omonene ekiagera rituko eri neriao. Naye gwatongete mwanyabanto okamobeka ase oboiko bw'ense, naboigo okamobekera chimbebe echiatanyare goetania. Omonene, twasabire oboremu gocha gocha ase omogaka bw'enka eye iga na abana baye, abatigeire Nyasae, oyomanyete koremia naye. Twakorangeirie enka eye iga Nyasae, kera abasani na abairi bakorwa, Nyasae otigare kobera enka eye. Bakorigereria barore okoboko kwao Nyasae. Igo twachire aa tokorigereria asore, ng'a ogosemeria nigo kore asore Omonene. Bono basesenie omosangererekano oyo ocha aa Nyasae, yosabeire enka eye Omonene, na asibire emeika y'ebirecha ase erieta ria Yeso Kristo, eranyare gotaka gocha mamincha y'enka eye, enyare gosirera ase erieta ria Yeso. Bono remia enka eye iga Nyasae, otenene Omonene aiga Omonene, erinde bakorore ekiaroro Omonene. Bono twasabire twegenire ng'a nkokora ore amaya ime y'amabe Yeso Kristo Omotoori oito nasabire na kwegena. Amina. Bakorera ngo iga, mbuya mono mbuya mono achikorera chinka eye. Baraka sacco, Baraka yetu sacco inchwango, nchigocha iga iga nomwana cheria ukuche kwa picha. Sawa. Eh, Jeria, nchigocha ngo ne sacco eri nchigocha, nchigocha mwakwe ebicha, sacco, omwana cheria ase bare ase obokoreri. Gatogendererete, abageni baito baikire, Principal Chief, mbuya mono karibu, ah, mbuya mono ase okoba gati yaito, na abande abange. Nchigocha maate iga iga, nchigocha maate iga iga esacco, etandi korwa ekerogo korwa maate, ebange korwa ekerogo korwa maate aa, pate nafasi, mjipange vizuri hapa chini, toremereranie ase eng'encho chingaki twachaka late, Lakini ngokora tore, ngokora tore, erinde monyore ribaga rigiya ri'ogosoka korwa ase mwarua naende moirane buya. Kwa hivyo tuvumilie. Eye nere esako ase omwana Jerry are. Sijui kiongozi wenu angesimama hapa mbele. Asanti eh, Master of Ceremony, nashukuru hata kama tuko kwa matanga, Mungu ni mwema. Asanti. Eh, tutaruhusu kidogo Master of Ceremony kwa dakika moja tuongee briefly because hii familia ambayo imekuwa affected iko so close na society yetu. Mzee ambaye amepoteza mama is one of our delegates, Bwana Shem. Nigeria is our staff. So tumekuja kuwakilisha, tuko part of staff na part of board of directors. Mtaturuhusu kwa dakika chache tu because of the tight program. Abanchwa ba Nyasaye bwa bwakire ya on behalf of Baraka Yetu Sacco, inche nkorokwa Catherine Nyaboke Omingo, inche vice chair ya Baraka Yetu Sacco, Na buna nteneine iga ntenenete kwa niaba y'echea y'esaako yaito tanyorete ribaga ri'ogoika iga iga, na buna Esiya akwanire, Esiya nere onkaribishire. Jeria is one of our staff, na omogaka wa Shem ne delegate. Twabaire ng'ora ase ogosiri kw'omong'ina, tuko pamoja na Mungu aweze kuwabariki. And in regards to that, I'm kindly requesting Master of Ceremony that by, by just saying the, the, the names tiga bagwenerete bakwane amarieta abo ekegusii kema kiamachi kombacha ake igo sawa sawa tiga kera omonto akwane at least nabo mokomanya abari bagokora na Jeria igaa Bosongo na mbarororo pi abaru Nairobi. Asanteni. Wapendwa katika jina la Yesu na wasalimu hamjambo. Naitwa Eda Mora, one of the board, board of directors. Bwana asifiwe. Philip Bonyo, mmoja wa board. Osoro Thomas, staff. Florence Ngote, member. Ronald Getab, staff. Lucy Nyamongo, staff in Kisii branch. David Ontita, staff Kisii branch. Miregwa Thomas, member. Abakwanire mbuya more. Jessica Bochaberi, staff Nairobi. George Mwangi Rubia, board member. Habari yenu, Margaret Kerubo, staff Nairobi. Seraphine Okal, board member. Brenda Mamili, staff Nairobi. Shem Matwetwe, delegate Kisii. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu aishiye juu mbinguni, Tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia jioni ya leo kuwitness kwa dada wetu ambaye ulimpatia nafasi kuishi hapa duniani. Mungu, tunajua ya kwamba dada wetu anapumzika na wakati utakaporudi mara ya pili ataamushwa na atakuwa na uhai tena. Na Mungu, tunajua ya kwamba tutasema kwa heri kwa vifo ambaye imetusumbua kwa hii dunia kwa muda mrefu. Kwa njia ya kipekee tunaweka mzee wetu Shem mkononi mwako pamoja na msichana wetu pamoja na jamii wote ambayo wameshika kwa hii shida. Tunaomba ya kwamba kama bado tuko hai, Mungu utupatie uwezo na nguvu tutembee na wewe, ndipo ukirudi mara ya pili, kama utapata kama tuko hai, kama utapata kama wengine wamelala, tuamuke tuende mbinguni, mahali ambayo ulienda kututengenezea, pahali ambayo tutakaa na wewe milele na milele, na zote tendeke kulingana na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Asante Baraka Yetu Sacco. Makundi mawili nataka yasimame hivi, alafu tupate mahubiri. Chikasi ni chache ria rio kindo nchwango tena morusi webicha, alafu bao kore familia tenene kore rugo saba pastor tupatie neno. Cousins nchwango bari bamwabochelia nchwango gaiga kwa picha, alafu wakimaliza familia isimame, alafu pastor akuje kwa ajili ya kuwaombea. Simame pale. Abuna chikasini abasabana bamwabochelia, ningependa mfanye hivi sababu ya wakati, ningependa mfanye hivi. Tukae basi. Ni Rose Nchwango bari babwate baiseke bamwabo Shem bonsi pi Nchwango gaigase bicha, alafu efamily maye gocha bari babwate baiseke bamwabo Shem Nchwango gaiga morusi webicha Chinro Nlos Nlos ngaibare nchugo chaga iga bari babwate bamura bamwabo baiseke bamwabo Shem onyemba iyo baiseke babamo Shem tene nango gaiga mwakwebicha onyemba iyo igo nasi umunga bachera ni baiseke bari bamwabo Shem ne chinro chaito barusi gwebicha sobwamo baiseke bamwabo Shem na jinro chamwabo Shem niro sinjugo chaga iga murusi gwebiche neyemo to appreciate abakaro bako nagocha. Kubakunya gocha, let's appreciate the following family friends. Senior Senior Chief Principal Mr. Nyukangi, asante sana. Honorable Nyandricha Oyagi, representative ya ya Ikiraiga. Asante, karibu sana. Alafu naro kuruku Posto Sakaria Chuma from Instant Miracle Center Menyingwa Station, karibu. Mbia mono mbari naende bataracha takiri murusigu mwensi pi baiseke bamwabo Shemu bonsi nechiniro chiabo nabeng'enche enene nabo tutaete murusigu ebiche eyio nchugocha baba nchugocha nchugocha bwango nechingaki chigotokea nabo mwarenge kiroyo makwane lakini komwarusigwe ebicha iga nashukuru ase ogocha kwaino ng'ori ogotosabera kwa niaba efamily eye engiya naende mwakorera amanene. Buya mono ase ribageri ense eye ekisitwasi twaikire amatuko arero no twaenekiri ng'a twensi nkorutora ase ense eye igo igo toire ribaga risinini ase okora chingendo chiaito na omonyesae oito. Efamily pole intwe mwarorire buna etimu ya chira Na abande bakwane amang'ana amaya. Tosegetane ekero tore chingaki tore moyo engaki eye. Tosabe. Omochenu, Omochenu Tata Nyasae oito oyore igoro, twakoiraneire ng'a mbuya mono ase ekeegwa ki'obomoyo, na mbuya mono ase engencho gwatoete oyominto obo oyobere agotimwa korwa ase oboiko bw'ense, chingaki chiaye kwamoete nachio echi. Eamate yatigaire magega y'oboremu, bamanye ng'a ogosemeria nkore ororo goetanetie embera. Obuya bwao botoisane bono, nekero twensi torabe tokorua igaa, amabera aria gwatoreta igaa naende atoiranie chinka chiaito. Obuya bwao botoisane bono, onsi akoreke na gwanchia ekia twasabire, goeta ase rinene ri'Omwana o Yesu Kristo oito. Amen. Mbuya mono, mbuya mono Pastor bwe district nchigocha iga iga, Pastor Apati Ogembo, ningependa familia ikuche mbele, wakimaliza kuombewa alafu pastor ataleta neno kisha tutatoa sehemu ya rambirambi kisha tumalize mkutano muondoke. Pastor Ogembo, efamiri inchuango bosio iga iga, famiri inchugocha iga iga mokorerwe ogosaba, alafu pastor na and the elders wakucha hapa tu wa surround tupate maombi alafu mipangilio mingine itaendelea. Efamiri inchugocha ametoka sokirake sawa tukingocha familia kidogo elders inchwango mwakwebicha bari muri iga iga ekero toganye ngocha kidogo baba ametoka elders inchugochango morusigwe ebicha alafu pastors Ekero efamiri yachire, nabarabwo mbarusigwe ebicha, naende batosukie ensemo ende. Abarisia baria more iga iga inchuo ango monyore ebicha, ase eng'encho nkorera more chifamiri echi, famiri eye, baria bakoyerera motemo mwamu mbuya mono, mbuya mono edistrict ya Riokindo, na abarisia bonsi baria mwachire, mwensi more abareri be chifamiri echi. Toremereranie chidaika nke, eprogramu nkotaboka ere, naende mokorerwe ogosaba, momae gosoka. Elders, tenda buya iga rigereria gochia morusigwe ebicha. Abarisi mwensi, morusigwe ebicha ase eng'encho y'obokoreri. Mbuya mono abarisia, morusigwe ebicha. Eh, nabo narenge gosaba mokore iga barisi korango iga ase eng'encho chingaki mbuya mono toikaranse nchwange efamiri na pastors inchu gocha iga iga mokore ogosaba nabo naye ngosaba bari mokoenda totararwa erongori Namwange gokera efamiri etware ribaga rigiya. Inchuo ngoche efamiri iga iga, famiri inchuo gocha iga iga, family and the pastors inchuo gocha bosio iga iga, pastor nabakore introduction alafu aya. Pastor bono ntagete efamiri na pastors bare iga iga na barobwo bakwe ebicha iga alafu tosuke ensemo ende. Bono ngosaba tore, tunafanya maombi. Baba aliye mbinguni, mfalme wa wafalme, tunaliita jina lako mchana wa leo, tukiwa na wingi wa shukurani kwa makubwa ambao unatutendea kila siku. Tumekuja kufariji wenzetu, ndugu Shem ambaye amepoteza mke wake. Tunaomba uweze kufariji familia wakati huu wa huzuni, ili wasikufe moyo, bali wakutegemee. Tunajua hii dunia iko na mambo mengi ambayo yanaumiza moyo, lakini binadamu hatuna uwezo. Yote ndo tunakuachia, kwa maana uko na uwezo wa kutenda yote. Sasa tunajiachilia mikononi mwako mpaka mwisho wa hii program. Kwa maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Introduction itafanywa baada ya mahubiri. Eh, I think hiyo ndio inakuwa in order. Aya Jackson inga yore wantebi nkwarigani nchongo gocha to toremererania tu adjust rie program ake mogotoremereri to nari toragende bwango in a short time ngokora tore. Mbuya mono. Eh, eh, ritang'ani ngwakera Nyasaye ng'a mbuya mono, anyoreri ribaga eri, naikire igaa. Bwana asifiwe. Mana Yesu abakwe. Omanyete intwe na abakristo, chinse chinde nabo togoteria. Egento nkere mweba, eh, abana mbare baria banywomete abache koroga, emba nabo, baria bagera twarwa gochikorera. Inchuo ng'o tata tobarore? Eteka eyemo, ngosangereria tore bono erong'ori, bono omo korera yane Shemu, inche nagotebeti naende nachete angagotebia pore, tindi koirora. Ng'ai abana baria banywomete abachokoro ba amatwetwe bare? Omwoboa, mbora ninwe mwatoreta? Abana mbare aba bare abana baito bono, na inche noyone anywomete aa, oyone nere na asoka. Inchuo gocha, momura oyo nere omomura onywomete aa, ng'ai omorugi oare, ebicha ekoenda America, ng'aki egosoka tata bono? Eh, mbora egosoka two in one, eh, mbora nabo omopastor ateba riria. Ng'ai o ng'ai omwana baria bande ba oria one ng'ai omwana oo ng'ai abanto bao mbara abagenda korageria abageni. Inchu aye, nabo mokong'a obosooku gose kogo ng'ai togotenena buya ase kobwata? Eeh, ere buya gose ere bobe? Mbuya mono, nabo ntete mogombongesa ekero nkoigwa buya. Omwana aba na abane, nabo bandete igaa ba ba bono inwe mogo mo baminto gaki sikogocha. Ebicha eria baria bare ng'umbu, monyerigererie buya ime na isiko, egekoba kebe. Ee, mbarabwo igo. Oyo nere omomura one omonene akorokwa Joseph, na omoiseke oyo nere omo. Abakwanirie mbuya more mwensi. Omonene Yeso abakwe. Ah, natebire pole. Inche ase amarieta nkorokwa Joseph, ah, Osero. Nere omwaka ominto na inche nonye nyomete korwa tinairageka. Eh, natebire pole inwe na abanto abaya. Thank you. Oyo nomonto omoke obwate amang'ana amake, na omobisa bw'eserekari, yaya bono aye nomonto omuya, kwandoseire erieta naende naigure buya. Ee, mbono boigo. Bono nkoakera Nyasae ng'a mbuya mono. Aba MCA baria mwarora bacha igaa, oyomo akorokwa Onderi, Onderi iga are omwana gocha nkaa, mbono naboigo? Ntwamanyana, nkanyora omwana one ekero twang'ina nere Nairobi. Bibao, nkanyora Bibao omokoyo one, omorugi one noo ara, mboro ere mwarora riria iga nka gocha bosio. Nere Bibao momura omwabo, igo nere mokoyo one. Igo bono oboiri moigwete buna enkori, rero omoiri naro goete gose omo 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 omosubati oyo akorokwa Susan, nere okombwatia minto, omo omo oyo nkorora yago omorigereria, omosike oyo noyominto nere okombwatia. Omosike oyo buna akombwatia, nere okombwatia pi direct iga, inche gocha mogoti. Ebicha ekoenda tata ng'umbu, ogosuka gochia ase ere, inchwa. Oyo nere okombwatia minto. Naende na omopastor are. Tari boigo? Tagosaba amanye gosangereria erongori? Ee saba nyigwe nanche nyigwerani buna agocha osaba omanyete ekanisa eye mogochi chitini gochi. Tiga twegende tosabe. Mochenu naende omochenu oyore omuya Tata Nyasae, mbuya mono naende mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao. Mbuya mono ase eng'encho y'enka eye, na mbuya mono ase eng'encho abana bao barure chingongo ao ao ase eng'encho y'ogocha koremia enka eye. Bono chinsa echi togochia korua erongori, twasabire Omonene otosesenie, ekero tokorua, torue goetera ase erieta riao Yeso, erinde Omonene ekonye efamiri eye, Omonene egenderere ase erieta ria Yeso Kristo, oyore Omotoori oito. Amen. Bas, ekwaya eria arenge anchunga, naigure ntwakwanete na Nyandiricha, commissioner, Naende ntwang'ene Nairobi ase eparty aria, naende naigure omonto oye nacha, oche gocha agwo otenene esinda, buna ekwaya ekona gocha esinda. Ekwaya eri ng'ai ere? Ekwaya mobwate eyemo entang'ani eria ng'aki yagatera ekorokwa? Magena. Naende eye magena nchi gocha? Magena, magena kwaya nchi gocha mbatebi. Moigochia gosangereria besa emari chimaete bwana, mboro ngoteba buna chikoruegwa. Inchwa magena, ekwaya ya magena egotera buya sana. Inche inde omoPH, aba Susana ominto are omo SDA naende noa akorandia, na na moraa ominto, moraa ere ng'ai bono agochia? Na kemunto ominto, bakoenda eye goaka erieta ria igoro naye. Eeh inchuo gocha ekwaya, ogotera koria kwaino. Nchugocha, nchugocha ekwaya, nchugocha igaa. Ekwaya eria ntagete eche etere, entererie ogotera okuya buna nkona gosangereria erongori iga. Baria mwatera mambia, mwatera buya nyigwete, mpaka mache gokuma tata, beka bwango connect abwo. Baria mwatera ekwaya, nabwo naende ntagete batere bono. Aya, abanto mbarenge igo mbatebie abanto baminto, abanto mbare ntagete gotenena inse aiga, oyomo agotenena iga abwo, na oyonde atenene aa, na oyonde atenene ase efamiri aa. Ntoigwanaine? Abwo noo ogocha, okorwa abwo oche mpaka abwo nkorore. Lakini aba bakotomwa na abachumbe, chicommissioner, barabwo tiga bache iga iga, mbwate chibesa chiabo. Tari boigo? Na inche nkorunda erongori yane, erongori nkorwa na inche ne baria be esacco, na inche ninde esacco, inche nde chairman ya Gusii County Council Sacco. Inche nachoretwe, inche nde omonyakerogo Gusii County Council Sacco. Na inche ase eng'encho yo ya ekerogo eki ng'eire ekenene, nkorunda chisiringi chilifu isato. Eh, nchigoisana igo? 3000 shillings. Aya. Aya, nomwana ochire ao Richard, otenene ase oyo iga. Eh. Aye baria mokogenda gochia aria, in fact mokorete amaso obosooku obonene. Baria mokogenda gochia aria, omanyete omopastor oyomo narandie ase gete, excuse me, omopastor narandie ase gete iga, abanto baminto baria mwanche amatanga tiga mbatebi. Tobasa gocha amatanga, oche gosaria amatanga abande. Ninche maete buna ngosangereria erongori. Omonto oyomo nagenda, agacha, omopastor akare omo gose kama gose nogochaya oko, gose nogo gotataka ring'ana ria Nyasaye, nkarora ng'a nobosooku narora. Etaka eyemo omanye kobeka gotera okwo, tenena inwe iga. Omwana oyo, oyo na omwana oito nkaa bono inche na obo na omwana one, igaa. Gaki tigakwana erieta kare omwana nkaga. Gose abanto igo? Nabakwaniri mwensi mbuya more mwensi? Nairaneiri mbuya mono ase ogocha gotoa pore, omogaka one iga acha late, narora ng'a tagocha kogenda buna ntori banto. Ntore abanto, Nyasaye nomuya, tigakwana erieta riaye. Nabakwani mwensi mbuya more, nkobatebia pore, ngaki buna eye nero. Ngaki buna ya ngaki amatanga nero, bono togosaba Nyasaye, abe naintwe, ase ogochi, mwakere mbuya mono, kware omwao, gwaikire gwaikire nyomba. Ntwabete amatanga ande 2019, Togatena engaki buna eye. Nyasaye na omuya bwanchire, mbare barenge aria naende baika aya bono. Mbare barenge aria lakini bono bataiyo, lakini aye gwaikire oo. Ebori nki aobere toka bono, oyo arenge oyo ere ochire, tambatigere ekioka Nyasaye abe nainwe. Mbuya mono omwana. Bono bwekire bwatera, nka nkaroka rogoro, nabo ngotoka Kisii University, nabo toreterera abana econsultation mogotokonya. Karibu. Mbuya mono. Oyo nere otenete inchuo gochonga chibesa. Chibesa chiane chilifu isato echi, tiga inwe nimanyete buna nkora. Abaombolezaji wote nabakwanirie mbuya muri mwensi? Ase amarieta Paulo orenge na Richard Bonyango Maate iga, ekero nare gocha iga nanyora na ominto county commissioner ng'akere esimi, ontebie moretere amagomba aya abene ase efamiri ya Matwetwe engima, ase moso ase omwalimu Shemu ase ogosira omwanchi oye, Take comfort ase engaki echi y'obokendo obonene. Nabo atakeire koba lakini ase eng'encho momaete arari toransoe ase shughuli chia kikazi tare konyara goika aa. Igo nere narera ne efamiri eye nang'a chiribu isato ntebie ribu ng'e abamura aria ne chiribu bibere mbeke aa. Naende engaki ya siasa kegoika moigwete ebiagaso nabwate nabo mokomoa amagoro. Mbuya mono. treasurer wangu mwapie pole. Ni elder wangu anasimamia kanisa la Oloyayai. Oloyayai kwa Kikisii itaitwa Birongo. That's how you can translate that one now. Aliniambia ukifika kwa mzee Matwetwe wapatie pole. Kwa hiyo umeona ma, eh, pole kutoka huko sehemu za Masai. Nataka tu nirekebishe kitu hapa ili nisiende kabla sijajulikana vizuri. Mimi baba yangu anaitwa Olemeresho. Olemeresho you can translate it, uh, ni mtu ambaye huwezi kumtega. Ni marehemu aliaga miaka mingi tu iliyopita. Mama yangu naye pia aliaga. Wote ni Wamasai, kwa hivyo mimi tindimoigwa kwa Bagusii. Halo, mimi nimebahatika kusaliwa na baba Masai, nikasaliwa na mama Masai. Haleluya. Kwa hivyo kilicho nilete hapa ni urafiki wetu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sote tumekuja kuambia pole na pokeeni pole hizo sasa. Kikisii nakielewa kiasi, lakini nikiharibu mtanichekea. Bwana asifiwe. Basi nataka sasa, kwa sababu ameomba na masaa imeenda, nataka kwa muda kidogo inganio mogusio orio kwatura mang'ana buya keigo tosome ebibungo bike tokora mang'ana aya togendeka. Halo? Yes, nilikuwa nafikiria mtanipatia mtu wa ukalimani, saa zingine niongee Kimasai ili ing'ene king'a inche nomomanyi, lakini asokorekana tindo tindikorekana buna omomanyi. Yes, so if you have never seen a Masai, come and see. So Pastor Albert Ogembo, I am a typical Masai. Hallelujah. And I am proud to belong to that community. I'm telling them Jesus is coming. Soon we will go home. Yeah. So, bono tiga totobere egetabu kia what, what do you call Roman in your language? Abarumi. Abarumi ni isano. Omogusii oria omaete gosoma buya. Abarumi isano. Bono tubora. Albert ukipata na wewe utatusomea. Tutasoma fungu la 12. Kuna maneno kidogo ambayo nataka nisoma hapo. Ase ayio, ase engencho y'abanto barenga oyomo, inki gekakorekana? Ebibe bigasoa raia. Igo boigo iga ekenyoro kina kimokekoroka riokindo riokindo isita amang'a ase ase chinse chinde. Yes, ase omonto oyomo gento ki gekorekana? Ebibe bigasoa ense. Alo, monyigwete? Ase abanto barenga oyomo ebibe bigasoa ense. By the way, I don't know how to translate these things very clearly. Mnaposema ebibe, ebibe ni vitu vizuri, si ni vitu mbaya, bigasoa raia ense. Alo, ebibe ekero bigosoa ebikoreta amang'ana ande atari maya. Yes, yanaingia tena yanaanza kuleta mambo mengine. Igo omogaka Shem, igo toraa ekiagera ase omonto oyomo gento gikagasoa, ebibe bigasoa. Igo twacha koeneki rero, yaani kwa sababu ya ebibe ebio, rero nkorari tore omong'ina Orpa ase Alo, monyigwete? So that's how we are, hapo ndipo Biblia inasema ase omonto oyomo, ehe, ehe, na ase eng'encho y'ebibe amakweri agakora ki? Agacha. Komogusia onde nang'egereti ng'aki ng'a amakweri namakoro. Igo abaene namakoro are. Alo? Yes. Baada ya dhambi kuingia ikalete nini? Mauti. Igo bono ngokutore. Oria otara otara let me assure you if you are not aware that uh, we, amakweri naro bono eneki ng'a naro kwakora egetabu eki endelea. Yes. Ekiagera twensi twakorire gento kieke? Ebibe. Ek, yaani kwa sababu ya ile dhambi ambayo ilitoka kwa mtu mmoja, maandiko ikasema ya kwamba mauti ikaja, na hiyo mauti ikafikia kila mmoja wetu kwa sababu tumetenda dhambi. Halo, omonto onde akamakobori bono omonto oyomo nere oretete ebibe naki bono yanyarekana mpaka bono twensi nabanyabibe tore. By the way, we are a seed of that first man na tumesaliwa kwa sababu ya hiyo dhambi. Ndio sababu tumefanya nini? Nilikuwa nafanya kitu kidogo ambaye ilikuwa nafanya utafiti, nikajua ya kwamba hakuna kitu huyo mtu wa kwanza alituachia. Alituachia tu mambo mawili. Jambo la kwanza aliyotuachia ni kitu ambayo nasema the knowledge of committees offenses, yaani ile ile hekima tu ya kufanya mambo mabaya ndio huyo mtu alituachia. Namba 2 alituachia mauti. Kwa hiyo sasa hakuna kitu ambayo ametuachia. Iko bono tigamba tebi abantu baminto bara abang'ina abaya ba Yesu abagaka mwensi murana abasae etore ense yebibe etore ense ya makweli. Kwa hiyo natakiwa tufanye nini sasa? Maandiko inasema kupitia kwa mtu mmoja. Ukisenda fungu la 19, hiyo kitabu hatutasoma, ilisomwa asubuhi, ikasema pia kama vile kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani na mauti ikasaliwa kupitia kwa mtu mmoja. Mtu mmoja wa pili sasa inaandikwa kwa capital letters, Yesu Kristo. Sasa tunapata uzima wa tunapata uzima wa engo kutolera kini obogimango mpokoreteki mboro. Halo, tutakufa kimwili, lakini siku moja iko bono twaje gokora mimose ng'aki. One day, one time your wife will be resurrected. Kama alifanya mazuri ataenda na Yesu. Haleluya. That's what we have come to do. Hebu sikiza. Somera naende ekende. Najua time sasa iko pamoja nasi. Eh, egetabu kio omorandia iko tintemeti gaki. Eh, omorandia kianda isano na kiagotebero. Egoteba ee abare naki tiga ndaroranga bari bare moyo moyo more bari bare gento ki bari bare moyo ehe mbamanyete mba ng'a nkokora kere nkokora bare naki mbakwe bari bare moyo mbamanyete ng'a lakini tiga ndababori swali na inwe momanyete ng'a nkokumore. Yes, by the way onye otaramanya aye bono manya ng'a ngokuore. Igo bari mwa ebirogo ebi mogoisaransera, isaransa aye buya ekiagera tori komanyereri ankio nong'ochi gochi kobangwa. Alo, isaransera buya nabo eranyarekane emino chigochi kobangwa. Toiyo aye bono ore ase esanduki abande baisaranse. Igo bono if you have time sit properly listen the word of God this is the time you have. Bari bare moyo mbamaete mbakore ki? Mbakwe. Ngwake kora mose. Eh. Korende abakure omong'ina oripa bono na tomobeka totere tokore nana ki tamanyeti ki. By the way, let me ask you, kwa nini huyu mtu ambaye anaitwa Suleimani alichukua nafasi kutuambia ya kwamba walio hai wanajua ya kwamba watakufa? Egento ekio omanyete giansire omotwe emiaka emenge sana. Why? Kwa nini anatukumbusha? Tiga mbatebi iga abanto baminto abanchwa ba Nyasaye. Anatukumbusha kwa sababu aliangalia katika kitabu cha Danieli. Ndio sababu ilifanya huyu jamaa akaandika mambo haya. Bali bare moyo mbamanyete ng'a mbakwe. Aliangalia katika kitabu cha Danieli 12 fungu la pili na la, ta, la tatu akasema mambo haya mang'ana ki aye abange babo baraire ase riroba mbaboke abande banyore obogima bwa kare na kare na abande banyore obosoku bore naki Nogochaywa gwa kare na kare. Karaye kanyaka abwo omanye gosomera ekiya gatato. Bono tiga ndababorie, Okobokia nkoro? Okobokia nkoro? Naki ekogera kila wakati tunaambia ya kwamba amini huyu Yesu Kristo, ekiagera natokwa okobokia nkore ki? Nkoro. Bono Suleimani akamanya, o, yes, amakweri naro. Nokobokigwa boigo nkoro, lakini okobokigwa nkoro arakarenga. There are those ambao watafufuliwa waingie katika uzima wa nini? Wa milele, na wengine wataingia katika aibu ya nini? Ya milele. Kwa hivyo anasema ya kwamba you who is alive manyango kuole kogo kwe na kiogocha koboka aye bono Dave Mogaka James Matuete ngwandangeri ngacha sija sija sijafanya kichwa ngumu. By the way you know wakati ulinipigia simu mama alikuwa ameniwekea chai kwa meza. Nikawacha chai, nikawacha kubrush viatu, nikashika njia nikaja. Tindio moiweli? Lakini bona nje nare kubabori inwe ya mate yo yo jamii ya Matuete. When Jesus comes for the second time to raise those who have died, nkoboka ki? Eh? We utafufuka namna gani my brother? Hmm? Hata wale ambao wanaambia ya kwamba mnatazama katika nchi za mbali, ndio Suleimani alijua ya kwamba tutakufa, we will die, lakini tunapokufa kufufuka kupo. Wakati tutakapofufuka, tutafufuka namna gani? By the way, uko kungoro, unajua sisi kwetu huwa tunatahiriwa kama tuko watu wakubwa tu. Kijana mkubwa anachukuliwa kutahiriwa. Sasa mi sikuwa naamini ya kwamba mtu anatahiriwa. Nilikuwa nafikiria ya konengo kora kana kere gati ya kabera ondo omonto kwaenyora kwaroki mpaka rituko liringo mpaka siku ile nakutana na kisu ngamanya emo ee ee kweli kumbe watu wanatahiriwa. Najua mimi nilikuwa nafikiria tu kuna maajabu itafanyika, mtu nastukiwa me, meamuka umetahiriwa, kumbe mpaka ukutane na kisu. Halo igo ama kweli naro there is death. Kwa hiyo nyinyi ambao mnaokaa mjue ya kwamba kuna mauti, na kama hamjajua, leo tunasika mama Orpa ambaye ni binadamu kama mimi na si mlipata habari ya kwamba ako na mtoto ambaye anaitwa Jeria mosometie ase history ng'a nabwate abachokoro babo Tosi babo Stephen babo William si, si ni mwanamke kama wewe si ni binadamu kama mimi mlipomwangalia akiwa hai me, me, ma, ma, me, mapua yake ilikuwa anaangalia juu chini alikuwa na mdomo mbili moja alikuwa by the way, let me ask you we are burying a real person ah, let me tell you si au kuwa mtu mbaya sana kuliko mimi na wewe ni wakati haujafika ama kweli naro kora ase omenye buna nyasaye aganeti omenye tigamona gochanda banta halo yes hata kama umesoma namna gani wewe ni mtu wa nani hata kama uko na nini wewe ni mtu wa nani wa mungu ngorera nge gia gatatu nduo abo bara abang'aini Abwo bare abang'aini, aha, ba, ab- abwo ba- babwate, babwate obong'aini. Mbabe bagokora naki? Bono riswali nkobori, aye nomoriri gose aye nomong'aini? Omonto omong'aini rituko Yeso agocha gocha naki nki kegocha koba? Agocha komeka meka. Buna bono tindamanya amasese ngento ki? Yes, atakuja ku kumeremeta. Fe- Malisa malisa. Na abwo baonchorete abange baka e- egere banyore oboronge. Haleluya. Aye kore moyo, ekorere amang'ana abere oka. Chena obogima bwao bobwenere Yeso Kristo. Number two, onchore abande bam- bamorigererie Yeso Kristo. Those are the only thing you have been given. Amang'ana ande gochia aria nyatige. Hii mambo hata wanasiasa walikuwa wanaongea hapo, achana nao. Hata kama watapandisha uchumi ikuwe namna gani, that's not your problem. Wewe tengeneza maisha yako ifae nani? Si mlisikia ma- muungano akisema ya kwamba ninatembea nikiwa nini? Marehemu. Wachana na mambo mengi eh? Wachana na mambo mengi, kaa tengeneza maisha yako ifae Yesu Kristo. Tengeneza na wengine na wao wapate uzima wa milele. Ndio nani? Ndio, ndio Su- Suleimani alijua aliposoma katika kitabu cha Danieli. Bwana asifiwe. Nataka nimalize nisomee kitabu cha Marko sasa, ili ni niseme mambo machache tuone vile tutafunga haya. Marko mbili Marko mbili fungu la 17, lakini utaanzia 13 hiyo kitabu. Marko ma- si hata kwa Kikisii inaitwa Marko. Eh, oseko Marko. Eh, yes, na kiote. Nimesema ta, a, a, wewe uta, uta, utaanzia 13 lakini mimi nataka nisomee fungu la 17, 2 17. Yesu agachaka igwaya narayaya gose ngobatebinde narayaya gose akabatebia abare buya omorwari ase amang'ana ande naki to- na monto ki oyi abare abare boronge mbari korigi monto ki omonyagitari korende otatiga abakorete ki abarwarete ere ekeene gose oborimo omonto omuya nkorigia are omonyagitari nororia okoriga omonyagitari omorwaire alo ehe tincheti korangeria aba bara- aba bara- bare bare boronge korende abanyene ebibe alo if you start from verse 13 14 downwards that book you realize what was taking place there One day wakati Yesu alipokuwa akifanya kazi yake ya kutengeneza watu wafae katika ufalme wa mbinguni, akanyo- akaja akanyora omo omo omorusie bangoyo omokoro ku Levi, ah, akamuita Levi kwa jina lingine anaitwa Mathayo, akamurange no Levi boigo akarangeria bamwabo abarusi bango and by then these people these tax collectors were treated as sinners So bakarangerania, bakagenda mwabo Levi. Levi akarosia endagera, bagacha. Na abanyabibe, abakori abanyabibe abange bagacha ase Yeso, Yeso agachaka koragera nabwo. Ng'ai bono Abafarisayo, a, waandishi wa sheria, ng'ai bakoruera bakoboria aba, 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 abaorokia ba Yeso naki Yeso oyo mbwango acha goonchoka igaa naende, ng'aki akoira chingaki koragera nabarusia ebango na abanyabibe. Alo, Yesu akachukua nafasi akawafundisha. Maandiko inasema aliwafundisha kuambia ya kwamba dhambi ni ugonjwa. Halo, dhambi ni nini? Ni ugonjwa. Akawafundisha, akachukua nafasi, dhambi ni ugonjwa. Na Kwa sababu dhambi ni ugonjwa na yeye ni daktari wa dhambi, amekuja kuwatafuta wenye dhambi. Amekuja kuwatafuta wenye dhambi. Kwa hiyo sisi zote ni wagonjwa. Lo, hebu nione kwa mikono, wangapi ambaye enda hospitali? Wangapi wameenda hospitali? Igombara wako na bahati wajaienda wapi? Lakini wengi tumeenda hospitali, si ni kweli? Na unaenda hospitali, kinachokuchukua pale ni nini? Ni ugonjwa, unaenda kutafuta daktari. Sasa sikiza hivi ndugu zangu, hebu nichukue kwa mfano, umeenda hospitali kwaringoriwa egatoka ng'aki nobwate oborwaire bwa esukari. Ase mbaro babwate oborwaire ama- ama- omorwaire bwa esukari, yaani daktari amekupima ameona ya kwamba uko na ugonjwa wa nini, wa sukari. Huyu daktari, what is he likely to tell you? Kitu ya kwanza ambayo atakuambia omogakomete onye gogotaka korasukia obogima bwao eritang'ani bono egento okora ki eritang'ani pi tigana na gento kieke tigana na esukari. Halo, sivyo? Ndio daktari anakuambia na ntari sukari yoka na ebinto binde bionsi bibwate gento ki bibwate esukari bono tigana nacho. Eria kabere okorigera chikonini erinde orika 1 times 1 mwana korikerwa abo ayande orika 2 times 2 ayande orika 2 sijui 2 times 2, 2 times 3 kogenda kogenda kogenda. Hello, let me ask you, onye omoro onye omonyagitari orikera omogaka omete ng'a bono the first thing you'll do even before you take this drug you have to avoid sugar omete tachi koigu oiyere okonywa esukari obwenire oborwaire bwa esukari namera chindetere chiri omogaka James nobwen nobwene esukari. Halo, ntoramo lakini sasa, hebu sikiza hivi ndugu zangu, nimeambia ya kwamba hata Yesu ni daktari na sisi ni wagonjwa wa magonjwa mingi sana. Ukitaka kujua ya magonjwa muulize Timoteo katika kitabu chake, ama Paulo katika barua ya Timoteo ya pili tatu fungu la kwanza na kuendelea na kuendelea. Kuna magonjwa mengi. Halo, so one thing ambayo Yesu atatuambia leo, ukipatikana na ugonjwa, kwa mfano mama mama eto oborwaire bokorokwa obonyaka mama eto oborwaire obu. Aha, is that a disease? It is ambaye inaua inaua kimwili na kiroho. Halo, sasa Yesu anasema leo, first kitu utafanya achana nayo. Halo, ukitaka kuishi achana nayo. Huko kwetu tuna, tuko na ugonjwa ambayo inaitwa uchawi. Hapa kwenu mmaisikia? Mborogi mborogusi. Halo, mborogusi? Eh? Kuna ugonjwa kama huo? Chuki, chuki, chuki aseke gusi. Enda mwamu. Abanyanda mwamu mbara. Yesu anasema wachana nayo. Ukitaka kupona wafanya nini? Achana nayo. By the way, let me ask you. A good person, Waswahili wanasema kinga ni bora kufanya nini kuliko kufanya nini? Kuponya. Mtu mwenye hekima, ukiona ya kwamba hii kitu ni mbaya, by choice, wewe kabla hujaambiwa, achana nayo, kwa sababu Yesu anasema sisi sote ni wenye dhambi. Ametuita jinsi tulivyo, twende kwa daktari. Mimi ni mgonjwa wa uchoyo, mimi ni ugonjwa wa asharati, mimi ni ugonjwa ya wifu, lakini sote Yesu amesema njooni jinsi muli mulivyo. Yesu anapokea noena baroki ba minto Yesu ngo barangeriare mwensi nchwaseng'o ase Yesu abaibi bali monsi mora inchwaseng'o ase Yesu. Bono tiga ndababori riswali omogaka James, bono oragenda nyagitari ekioganeti korwa nyagitari ngereki okobwenwa. Alo. The way you went kwenda kutafuta mada, kwa nini matibabu hospitali, utarudi hivyo? Hapana. Na Yesu anasema nchunole kuja vile ulivyo. Kuna mgonjwa wa ndawasimu, kuna wengine wa malaria, kuna wengine wa kisiwi, wote wameenda hospitali. Wanachohitaji wale, wale watu ni kuponywa. Bwana asifiwe. Na Yesu anasema haya magonjwa yote wale nyinyi nyote njooni vile mlivyo, lakini mtatoka kwangu kama mmepona kwa jina la Yesu. Igo bono onyenche kindwarete obonyaka, oyonde arwaire obo- obo- oboibi, oyonde ribero. Igo bono nche mimi sasa ndaweza kusema kwa sababu huyu mtu ni mgonjwa uchawi tindikoenda nyagitari ekio eyio ekiagera bono abarwaire abaroki mbaichire ase enyagitari eye nokana. Si mmesema mmeenda hospitali? Umeenda hospitali pale Kisii General na mahali ambayo niliona hii mama alichukuliwa wakati mwingine. Upate wendo wa simu, utakataa usitibiwe kwa hiyo kwa hiyo hospitali kwa sababu umepata wendo wa simu? Igo barimo kotika chikanisa ekiagera noroche nyarebe aye ne egasi ya bosa ogokora. Onchore ebirengererio, abanyaka mbabe ase ekanisa, abarogi mbabe oo, lakini eki togoteba ng'aki omorogi umerana na Yeso tigana naki? Yes. Are we together? Sasa wacha nimalize kwa kusema hivi. Ah, kitabu cha Wafilipi ni kitabu changu cha mwisho, 3:20 na 21. Nataka mtu anisomee nifunge haya, nipatiane kipaza sauti kwa wengine. 3:20 na 21, kitabu ni Wafilipi. Naki obobiare bwaito ng'ai bore? By the way, the other, other version says our conversation, other says our citizenship. Ng'ai bogotoka? Iga ekero ogotara ase ense eye, manya tari araiya. Alo? Aa, tari araiya. Omogusia agateba iga, Oyore na gesero takoborwa gento kieke oboraro. Aa, tari seito. We are just preparing ourselves to be received where we are supposed to be. Monyigwete? Eh, hapa si kwetu. Kwetu ni wapi? Intwe nabaeti tore. We are, sisi ni wapitaji. Leo tunasika mama Orpa, kesho ni mwingine, kesho ni mwingine. Sisi ni wapitaji. Siku moja sasa itafika kwa ile imbo mliimba, tarumbeta ya mwana itakapolia mara mile. Hiyo siku tarumbeta hiyo itakapolia, wale waliokufa watafanywa namna gani? Alafu itimie ile lililoandikwa katika kitabu cha Danieli 12 fungu la pili na tatu kwamba na wengine siku hiyo watang'aa wakimkaribisha Yesu Kristo na kusema kwa heri kwa mambo ya dunia hii. Dhambi imetusumbua, mauti imetusumbua, wapi nguvu yako leo? Tunaongojea siku hiyo. Ndio sababu tunasema ya kwamba ikiwa wewe ni mgonjwa, kimbilia nani? Simaanishi ugonjwa huu ambaye mama alikuwa amegonjeka nayo, hii kansa ambayo imetusumbua, lakini nasema ugonjwa wa nini? Wa dhambi. Kimbilia nani? Yesu. By the way, Yesu anaweza. Omogusia batanga Yesu Nyasaye manyara. Tiga kumunyakara omosacha oo, omosacha tari gokonya na tari gokonyera bionsi. Naye boigo omokungu, naye boigo omokungu. Kwatamera Yesu. If you want to lead a very good life, tamera Yesu. Mosacha boigo naye tamera Yesu. Tukiwa tunataka kuongoza hizi jamii vizuri, wacha tuzipeleke kwa Yesu Kristo. Na yote itawezekana, ndugu zangu. Kimbilia kwa Yesu. Hapa si kwetu. Hapa ni mahali pabaya. By the way, me, I lost my mom at a very tender age. Hata saa akifufuka sitamjua. Kwa sababu hapa si kwetu. Na alikuwa hajamjua Yesu. Now a big question I keep on asking myself during that resurrection day, where will be my mom? Mamu wangu ataenda wapi? Aye bono nore negesio okoranderwa nomomanyi omaete ekegusii. Aye bono nore negesio. My mom never got that chance. By the way, I never si, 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 sikuwa na hata saa akifufuka. Sijui kama alijua ya kwamba kijana wake atakuja kuwa pastor. I am not even sijui. Because yeye alikuwa ni mtengenezaji wa pombe kwetu na baengia marubarenge. Lakini rende Nyasaye nomuya korwa ase enyomba yabaengia amarua omorandi otokire. Halo. Abana ba Nyasaye bwairire. Tamera Yeso. Aye nyoko tari kwenga inki bono yogochanda. Iso nomorisi bw'ekanisa inki okona gotara ne chianga chikona chire so tight tight ase egusii naki mokoroka. Chibwataine bono naye togotumia obongo. Pressure etarakobwata tokobeka chianga chire smart. Eh? Abakungu aba monyigwete. By the way, last time, last week, Pastor Nani Elder Matwetwe, I was in Kisii. Musani ona agacha agantebi iga ng'aki pastor. Atigaire asinini sana, asinini sana. Abakungu aba bachake bachake gotara ketiririanda. Moigwete ekegusii ekio? Very, yani wakati imebakia kidogo hawa watu waanze kutembea uchi. Ere obomaene gose oborimo. Bono aye mokungu, omwana o Yeso, Yeso are gocha, Yeso are gokorigereria korwa rogoro ekiagera nakoroche, nkogokigwa are gose nkogechigwa are? Inki rende gaki motari gotigera? Mwagerire abasacha aba bakorire ebibe mpaka bono nabarabwo babere wanahesabia kwenda kuingia katika mauti ya milele kwa sababu ya tabia ambayo tumekataa kupendua. Hapa si kwetu. Esoke buna omonto otabwati soba ng'ai agochi. Yes. Ragera buna omonto obwate soba araiya. Yes, tokoragera buna omonto kama mtu wa dunia hii tu. Unafikiria tu hapa ndio mwisho wa maisha? No. Yesu ameenda kututengenezea mahali, sivyo? Na anasema katika kitabu cha Yohana 14 fungu la kwanza na tatu. Yes, ameenda kututengenezea mahali. Ngoira nali. Ngoira nali. By the way atarudi. Na tukienda huko murisishe mu mwalimu mbone kana amanyire ng'ana omwalimu kware abati ndamanya gose gwachire retire. By the way, if your wife is 62 lazima uwe umeenda retire. Na hii historia leo nilishangaza. Kwa kwa matanga nimehubiri, leo nimepata hii mama alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 6, akafa tarehe 5 mwezi wa ngapi? Mwasoma mugano hii. Abalende mwaika mlifika mbele kidogo mkataa kupendua maneno mengine, lakini ni maajabu ya Mungu. Mungu anafanya mambo makubwa. Abasacha amora tenena chingabuya. Lenda bakungwa. Toja kuigora tukifika mbinguni hakuna kuoa wala kufanya nini? Kuolewa. Tupendane kwa dunia yetu, tutengeneze kwa sababu hapa si kwetu. Yandaranga mosomi. Korende korwa bunane ntoganyete omotori omonene okorokung'o ntokorete gento kie ntoganyete omotori omonene okorokung'o igo mbarabia moganyete omonene lakini ati otange yani obobe yani ubaya watu ni kuitikia tu kila kitu. Yani unamungoja tu kwa kusema ama kwa matendo. Jiulize wewe mwenyewe, vile unavyokula unamuongoja Mungu? Vile unavyofaa unamuongoja Mungu? Vile unavyotembea na ndugu yako na dada yako, halo, unaongoja Mungu? Tembea kama vile mtu ambaye anaongoja nani? Mungu. Ntoganye to moneno ito okorokungo. Yeso Kristo, ehe. Iga emebere eyio tata ngonchorwe eye emebere eye teri gosoa igoro. By the way, this, this body tegosoa oborwoti bwa kare na kare. Oyo oranyare konchora ki? Emebere yaito y'obosareku enya enyare kobwekana nomobere ong'o o Nyasaye, ehe, koreng'ana nokobua kwaye asa eh, ase aha haleluya ni wangapi mchana wa leo mbarenge omogaso rero bare goteba na barabu yeiso na inche rero namanyire ng'are aatari seito gaki nkonye mbe omwegenwa mpaka kaoirane oche otoire seito mbarenge bagoteba igo Otari gwancha motenene ng'a yekore Esteri yaito ere. Oche negetabu kera ntagete nkora nkore ring'ana ri'omoerio pi, manye kobatiga. Bono nonga gocha aye ng'a egetabu eki. Open for me one one, one ara gatato. Huo hiyo ni Kikisii, inaimbwa namna gani hiyo wimbo? Eh, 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 eh. Nanyore omonto omwao otari koresta ere okobeka amang'ana aye. Twagosabire chinguru. Tebakerwa pi bakabua emechando Kanya- kanyake bono kanyake bono tware gosaba omonene atoe chinguru chiria kobua mono ase eamate eye chiria chiabuete gento ki emechando etore ase ense y'emechando Bono togosaba Omonene atoe chinguru chiria, ee, baka, yaani iliwafanya mpaka wakashinda changamoto ya nini ya dunia hii. Iria kabarire kamaya goteba naki? Moikoria ore areta ya emoyo Kanyete Paule ngoro, kaba na nguru chia igoro. Mhm. Oboiko ryorandete, bwanchani chinchera chiao. Karabia mari ga Isaya, na matera a Daudi. Buya bwao mbori nguru, buna ekero kia Eliya. Musa karora omenyo, Ayubu akaremereria, Inyora amatuko aria, erore emeremo yao, Kora yosoirere chingoro, Toiterere omoiko. Mware gwancherana nomoriki bw'ogotera oko, nabo tware gosa nabo tware gosoka ase amatanga aya toseseniri. Mware gwancherana namang'ana y'omoriki bw'ogotera oko. By the way, this man has spoken a lot of things. Nare gosaba Omorandi Albert ocha aa, ntagete okore ase ogosaba, na mono mono toinyore ekefungu gia kane kegoteba ng'a buya bwao mbori nguru buna ekero kiang'o ki'Elija. Musa akarora ki? Ayubu agakora ki? Egere efamiri eremereri, twensi toremereri, toganyete ng'o? Mbuya mono, karibu omorandi. Efamiri inchwo ngogocha bono Eh, bono tobabeke ase babaire ogotera amasabo. kwao, ngosirera. Eh, Josephine inchwo boiyo ogotera kwao. Josephine, Josephine akorokwa? Mbuya mono Josephine. Efamiri inchu gocha Family mware gocha. Na abarisi. Na abarisi nainwe boigo moche, egere tobeke efamiri eye ase amaboko a Nyasae, tokoranie omoyega oyo o nyagosira Dorika, togoakera mbuya mono Omonene ase emiaka eye 62 amoeire ase oboiko bw'ense eye. Eh, abarisi inchu ango magega. Eh, abarisi nainwe boigo inchu. Surround efamiri. Abarisi ngigwete ase ekegusii church elders. Abana bo efamiri ngai bagenda? Abana abatirimboka. Okay. Eh, abarisi inchu mo surround efamiri nkobabeka tore ase amaboko a Nyasaye. Efamiri, abarisi, kucha tuombee familia tuwaweke mikononi mwa Mungu. Mwalimu Zakaria omwagwa karibu. Aye orekorera gocha ka inche na esemo, bono one omwalimu one onsometi kamagambo titis. Karibu sana omwalimu one. Karibu sana. Karibu karibu omorisia. Eh. Nindoche nainche bwango iga nacha nsome. Eh, omwalimu oyio agirachueteti korwa Makerere 1973, Makerere University. Bono totagete gosabera efamiri eye koyebeka ase amaboko a Nyasaye. Tunataka kuombea familia. Baba aliye mbinguni, tunalisifu na kulimidi jina lako, mfalme wa wafalme, kwa maana wewe ni Mungu wetu na sisi ni wana wako. Tunajisalimisha kwako siku ya leo tukiwa na wingi wa huzuni kwa mpoteza dada yetu ambaye ni mke wa Shem. Tunaomba Baba uweze kumpea nguvu na familia yote wakati huu wa huzuni. Tunakushukuru kwa neno lako, mtumishi wako Pastor Meresha ambaye ametutulisha kutukumbusha ya kuwa sisi ni wapitaji. Hivi karibuni umetuandaa mahali tutaishi milele. Hasa sehemu ambayo imebaki tunaiachilia mikononi mwako. Watoto wa hii boma wasaidie na kuwabariki, wape nguvu wanapolia kwa ajili ya mama yao amewaacha. Tunaombea familia yote, mapenzi yako yatendeke, yote yafanyike kulingana na mapenzi yako. Tumeomba haya machache kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Diamond. Bona balisi aba inchwango mubao koboko. Inchwango iga mubao koboko iga. Family members. Chaka pastor iga buno gwachake. Omogeni naro oche onyorire ntagete komoa ribaga atokwani nabo oranyore obwate amang'ana amaya agotoa. Karibu sana mwalimu. Mbuya mono pastor. Karibu. Nimaete chinsa chiaerire lakini ne rituko rienyora boigo. Inche ase amarieta na onywoki, onywoki noyo obichang'a korwa ekiombe keria gia KNUT ase oyominto Shem are omomemba. Igo kwa niaba ya KNUT na abarimu b'orosagi oro iga twarire na oyominto Shem. Kemokoenda moende Nyasaye mbuya mono. Mbuya mono. Mambie kare esabato ya PCM Public, eh, mini, eh, Public Campus Ministries. Public Campus Ministries e program natomire gochibwa omorisia Robert Moimbe photocopying eria ere next gekorwa ere 15 pages. Eh, igo baria abarai ba PCM nabatomire messages na abarisia abatang'ani make sure mwanyorire program ya mambi ya PCM mogocha gotumia ase oborandi bwa mambi. Eh, bono korenge goika twakorire bono tiga toenene for vote of thanks. Ah, mogotegerera moigure nde family ekere gotokoria. Igo togoakera Nyasae mbuya mono ase engencho atokorie omoyega oyo nonya chinse chiachire, mbuya mono Nyasae ase engencho atokoreire amang'ana aya. Eh, bono totirimba gochia maate iga aria totaragenda ntari tokwana amang'ana make, igo togoakera Nyasae mbuya mono ase engencho y'omorandi Merisho otorandeire ring'ana riaye rigiya. Boigo igo togoteba ng'a abanto mbare bakorora omo- omoroberio ogakorekana bw'engencho naende okaera buya buna Nyasae atokorire. Igo twanyora togokonywa korwa ase Minister for Health Nyamira County, omwana o Joel Mogoi iga iga nka, tunashukuru sana. Oyo Samuel Mogoi, okorokwa Donald, boigo abana mbare bakare ng'umbu, omwana bw'omo omwana omochokoro, omwana o Joseph Tinega, omwana oria natokonya sana, omwana oria natokonya sana ase eng'encho y'amang'ana aya, tunashukuru Mungu sana. Omwana omoigwa bw'enka Cyrus Bisase Bitange, nere natokonya sana, tunashukuru Mungu sana. Omogaka omogwa na efamiri na abande, igo togoakera Nyasaye mbuya mono boigo twanyora ogokonywa okonene korwa ase Mwaisinta family, korwa ase ewall ya WhatsApp, Kera oyomo orete chibesa chiria, buna omwana Judith Barongo, omwana Milka Isinta na abande barwa chibesa, tunashukuru Mungu sana ase eng'encho korwa barwa ngwatokonyete sana. Boigo ntwanyora okonywa korwa ase chikasini chia Mokeira, tunashukuru sana. Igo rende bonsi abwo mwahusika, abanto b'ekenyoro nka Nyasae abaseni sana, mwakorete emeremo emiya nka, amo na abanto ba Mwaisinto yonsi, efamiri ya Mwaisinto yonsi, korwa Eskimu, Kenyenya, Maate, Nyasae abaseni ase eng'encho y'ogokora omoyega oyo kofaulu. Omonene abaseni na ekanisa district ya Riokindo, chikwaya, ekwaya ya Motema Omwamu, chikanisa echi chionsi, Nyagachi, Abakristo, abarandi na abarisia, Nyasae abaseni ase eng'encho y'emeremo mwakorire ere emiya sana. Omonene abaseni abairi baito abakoyoitwe korwa Bogetutu, babo George na abande, Nyasae abaseni sana, tunashukuru sana, amo na Dibora, Dibora omong'ina bwa Haroni, mbakorete emeremo emiya sana amo na Haroni. Igo tunashukuru sana, mokoyoito matoke, mokoyoito ino oichoe, Nyasae abaseni. Ntokonyara gokwanera kera oyomo igo, korende ekero mokoenda moire shukurani zetu ase amang'ana aya. Bono ase obwango abamwabo Shemu nabwo aba iga oyo Musa, oyomwabo Shemu, oyo Milika na oyomwabo Shemu. Aba nabwo abamwabo abande mbaiyo iga iga. Kefa nchwe gocha iga, Kefa nao are iga na oyomwabo Shemu, abande mbaiyo iga, lakini aba nabwo bamwabo bamwabo Shemu bare iga. Nyasae abaseni, motware emarogoba engiya, ekero mokoruga, Nyasae abaire buya, naende moire shukurani zetu. Omwalimu nare obwate ring'ana iga iga bwango iga, nchungu gocha iga. Gwakorire. Mbuya mono Nyasae abaseni, bono tiga togende ase maate ase oboina, erinde tokore esafari y'omoerio ya Mokeira. Ah, motimo mwa mbuya mono ase chibesa chiaino 170 mbuya mono. Nashukuru. Abaristo tirimbogo chimaate egari ne efamily amo ne ekwaya ase eng'encho ye program y'omoerio. Mbuya mono ase okobwaterana, tunashukuru sana. Halo, abanto banka motigare maega moragenda. Abanto banka mwantenga family motigare maega.